Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اوصيكم واياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المؤمنون المتقون حيث قال تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu, adik-adik para jamaah pengaosan Mushola An-Nur ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah tentunipun monggo kita sami tansah ngucapkan rasa puji lan syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tansah bersyukur marang Allah awit krana nikmat-nikmatipun kemawon, krana nikmat ingkang sampun Allah paringaken dhateng kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah ing dalu menika kita sami Allah takdiraken nggih menika berada di dalam satu majelis ilmu, majelis zikir, majelis ta'lim, majelis ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Awit sakjroning majelis menika dipun waosaken ayat-ayatipun Allah, dipun emutaken nggih menika babagan akhirat, dipun paringaken nggih menika wasiat-wasiat takwa. Menika insyaallah ingkang badhe ndadosaken manah kula sami menika dados napa menika manah kula sami menika dados lembut lan iman menika semakin bertambah. Ya, di antara tanda-tanda orang yang beriman ya, dipun sebataken a'udzubillahi minasyaitonirrajim innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Niku ciri-ciri tiang-tiang ingkang beriman ya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sak temene tiang ingkang dipun wastani iman, tiang ingkang mukmin, tiang ingkang dikatakan beriman menika hanyalah mereka yang apabila disebut nama Allah itu hatinya senantiasa bergetar. Hatinya ada getaran-getaran. Nah, ini menunjukkan ada iman di dalam hati. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Dan apabila dibacakan kepadanya yaitu ayat-ayatnya, nggih menika ayat-ayat Al-Qur'an dipun waosaken bacaan-bacaan Al-Qur'an, menika zadatuhum imanan, akan bertambah imanipun. Akan menambah kepada mereka yaitu imanipun badhe bertambah. Niku ciri-ciri tiang-tiang ingkang mukmin. Wallahi napa menika kemudian hanya kepada Allah lah kemudian dia orang mukmin itu senantiasa bertawakal. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah taala, mugi-mugi hadirnya kita di dalam satu majelis yang mulia menika sebagai pertanda bilih kita sami menika estu dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan. Nggih, awit tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan menika tiang-tiang ingkang dipun paringi mudah dipun gampilaken dening Allah nggih menika nindakaken ketaatan amal soleh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika sebagai ciri-ciri tanda-tanda orang yang mendapatkan hidayah. Dipun paringi gampil, manahipun dipun paringi tresna dumateng amal soleh, nggih, lajeng dipun mudahaken dening Allah menika saged nindakaken amal soleh saderengipun meninggal dunia.
Sebelum meninggal dunia Allah berikan kemudahan-kemudahan untuk beramal soleh. Allah paring taufik, paring hidayah tiyang kalau wau nindakaken amal soleh menika tanda-tanda tiyang kalau dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan. Nah mugi-mugi hadirnya kita sami wonten kesempatan ingkang mulia menika mugi-mugi dados pertanda bilih panjenengan sami menika termasuk hambanipun Allah ingkang dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan. Amin Allahumma amin. Salam selawat kita haturaken dumateng uswah hasanah kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para pendherekipun, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in saha sedaya umatipun ingkang tansah setya lan tuhu anggenipun nderek tuntunan syariatipun dumugi menjang wonten ing yaumil kiamah. Ma'asyiral muslimin, ikhwan fiddin, arsadani wa arsyadakumullah. Kita lajengaken kajian kita wong kesempatan dalu menika tasih bahas babagan nggih menika faedah-faedah zikir. Faedah-faedah zikir. Ingkang terakhir sampun kula aturaken nggih menika faedah-faedah zikir yang ke-15 membersihkan dosa. Kanthi zikir menika saged ngapus utawi menghapuskan kesalahan utawi dosa-dosa kula lan panjenengan sami. Nggih. Nalika kula sami menika zikir kala wau betul-betul kita sadari, betul-betul kita hadirkan hati kita berzikir marang Allah Subhanahu wa taala menika kanthi zikir menika saged dados sarana menghapus kesalahan lan dosa-dosa kula lan panjenengan sami. Man qala subhanallah wa bihamdih fi yaumi mi'ata marratin khuttat anhu khotoyahu wa in kanat misla zabadil bahri. Barang siapa yang mengatakan atau membaca subhanallah wa bihamdih, nggih niku bacaan yang mudah di lisan ning pahalane ageng nggih. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Niku kan gampil nggih. Insyaallah sedaya kita sami saged ngucapaken niku subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi 100 kali ngendikanipun Rasulullah. Niku ingkang ngendika Rasulullah sallam 100 kali dalam sehari niscaya dihapus kesalahan-kesalahannya meskipun kesalahan tersebut sebanyak buih lautan. Sanadyan dosa kula sami menika kados dene buih di lautan ingkang kathah nggih ananging menawi melazimi nggih menika subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi ya menika saged dados nggih menika sarana menghapus kesalahan kula lan panjenengan sami meskipun dosanipun nggih kathahipun menika sebanyak buih di lautan. Awit napa menek tiyang kala wau melazimi zikir kala wau insyaallah niku ya insyaallah ndadosaken tiyang kala wau niku nggih badhe ngatos-atos mboten tumindak maksiat malih nggih. Tapi nek tiyang yang senantiasa tenggelam dalam maksiat kan zikir niku angel nggih. Kan zikir niku angel. Dan ngucapke subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi utawi istighfar utawi la ilaha illallah wa ta'ala syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Misalipun zikir ngoten niku nek tiyang menika napa menika tansah nindakaken maksiat, banyak berbuat maksiat niku kan zikir niku angel. Nggih. Angel kan zikir niku. Awit napa? Hatinya banyak lalainya. Tiyang menika nek banyak terjerumus dalam maksiat niku menunjukkan hatinya itu sering lalai saking zikir marang Allah. Insyaallah menawi hati kula sami menika tansah dipun penuhi dengan rasa zikir marang Allah, emut marang Allah Subhanahu wa taala, merasa diawasi kalian Allah Subhanahu wa taala, menika insyaallah badhe nyegah saking perbuatan maksiat. Nggih. Awit napa emut marang Allah terus ajri. Nggih. Wedi mungkin nek tumindak maksiat entuk dosa, nggih. Engko nek terus kemudian meninggal dunia dalam perbuatan maksiat, naudzubillahi min dzalik. Nggih. Ternyata habis perbuatan maksiat malah meninggal dunia. Ya. Kados dene napa menika, nggih. Pesta oplosan teng daerah Subang menika yang berujung kemudian belasan orang meninggal dunia dengan sia-sia. Naudzubillahi min dzalik. Padahal jelas-jelas khamr itu sudah dilarang di dalam Islam. Khamr itu akan merusak akal, ya. Bukan hanya sekedar akalnya yang hilang, nyawanya pun juga ikut melayang. Gara-gara apa? Pesta oplosan. Niki masyaallah ya.
Dan kemudian akhir penghidupan kula sami menika kados mekaten naudzubillahi min dzalik niku akhir kehidupan ingkang buruk utawi asring dipun wastani dengan suul khotimah. Lah saged-sagedipun kula sami menika nggih berusaha nggih tentunipun awake dhewe pengenipun nggih menika akhir hayatipun menika saged pikantuk husnul khotimah ngoten nggih. Lah husnul khotimah niku nggih kedah dipun rencanaken Bapak Ibu. Kita sami menawi pengen pikantuk husnul khotimah niku nggih nggadahi planning, nggadahi rencana terus tindak lanjut langkah-langkahnya dipun tempuh supados samangke meninggalipun husnul khotimah. Nggih. Sanadyan pancen naminipun kematian niku rahasia saking Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita meninggal, kapan kita meninggal dan kondisinya seperti apa ketika meninggal menika rahasia saking Allah. Tapi kita merencanakan untuk meninggalnya dalam kondisi husnul khotimah itu sesuatu yang juga penting harus kita lakukan. Nggih. Awet napa nek mboten gadhe planning merencanakan husnul khotimah akhiripun hidupnya mengalir begitu saja tanpa persiapan. Nggih. Lah napa ingkang kedah dipun tindakaken supados pikantuk husnul khotimah? Yang pertama ya, melazimi amal soleh. Sekecil apapun dilazimi, misalipun taklim ngeten iki nggih. Dipun lazimi nggih. Sanadyan yo kadang yo ngantuk-ngantuk barang niki mboten masalah daripada malah napa menika mboten tidak teng pengajian. Minimal niku pun pikantuk berkahipun lah ya. Pun pikantuk barokahipun nggih menika tholabul ilmi. Entuk dongane malaikat paling ora ngoten lah. Nek jenengan niatipun pados ilmu ternyata ngantuk-ngantuk tenan lah niku pun. Lah pripun melih di luar kendali. Sedinten pun nyambut damel kathah Pak Ustaz pun lelah. Yang ngrungokne pengajian iki dadi rasane kayak dinina bubuk kene akhirnya pun ngantuk liar-liar sok kadang mengatakan ya minimal itu damel pikantuk keberkahan saking tholabul ilmi bermajelis kepanggih kali tiang-tiang soleh utawi misalipun melazimi sholat sunnah dipun lazimi saum sunnah sholat witir utawi sholat tahajud sanadyan namung kalih rakaat plus setunggal witir misalipun ning rutin dipun tindakaken niku langking utami langkung sae tinimbang sehari niku sholat langsung watah nggih sholat semalam suntuk ning bar niku terus ditinggalke melih niku justru mboten patek sae nggih sing paling sae menika nggih niku wau ingkang paling dawam adwamuhu wa in qala yang paling istiqomah yang paling kontinu meskipun amalipun menika sedikit ning ajeg ngoten lho. Sedekah ba'da subuh utawi sedekah subuh misalipun sedekah pagi hari jenengan lazimi sanadyan sithik ning ajeg nggih niku nggih langkung utami. Ayo napa pikantuk amalan ingkang ajeg kala wau. Lah manfaatipun apa merutinkan amal soleh? Manfaatipun nalika panjenengan niku terhalang nindakaken amal soleh kala wau gara-gara jenengan mbok pilih sakit utawi enten keperluan ingkang menungsa ingkang mboten saged dipun tilaraken misale ngoten niku nggih enten udzur syar'i lah nggih kok jenengan terhalang mboten saged nindakaken amal rutin jenengan kala wau menika insyaallah jenengan tasih tercatat nindakaken amal kala wau niku diantara manfaat pentingipun nggih menika merutinkan amal soleh meskipun hanya sedikit nggih. Pramila fokus kula sami menika mboten kok masalah banyak sedikitnya kita beramal. Tapi fokusipun nggih menika bagaimana supaya amal saya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek amal kalau dipun tampi dening Allah, amalan sedikit itu akan bermanfaat. Nek niku dipun tampi dening Allah daripada amalannya kuatah ning ternyata mboten dipun tampi dening Allah. Niku malah sia-sia nggih. Nek kathah tur dipun tampilan niku tentunipun langkung utami, langkung sae nggih. Ning fokusipun bagaimana amal kita itu dipun tampi dening Allah. Niku yang harus kita upayakan. Pramila nggih menapa niatipun dipun ikhlasaken namung patos ridhanipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Dipun tindakaken menapa menika krana itiba marang sunah-sunahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam misalipun ngoten ya menika dados sarana supados amal sami menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala fokusnya itu
Itu yang pertama ya, merencanakan husnul khotimah menika diantawisipun nggih menika melazimi amal soleh meskipun sedikit tapi rutin. Termasuk zikir. Nggih, melazimi zikir, kathah zikiripun emut marang Allah. Nggih. Dalam kondisi berdiri, berbaring maupun duduk niku tansah kemutan marang Allah, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi nalika Allah nimbali kula sami sowan marang Allah menika saged meninggal dalam kondisi kita berzikir kepada Allah. Syukur-syukur saged mengucapaken la ilaha illallah. Jaminanipun pasti akan masuk surga. Minimal kula sami pun melazimi zikir niku dados refleksipun mengke nggih zikir. Yeah. Dalam kondisi sakaratul maut yang keluar saking lesan kusami menika refleksipun zikir ya berarti akan keluar kalimat-kalimat zikir. Allah akan mudahkan kita berzikir di akhir hayat kita. Menawi napa kebiasaan kita niku sampun berzikir. Nek mboten nate zikir marang Allah, jarang-jarang zikir marang Allah nek kan refleks niku angel. Nggih, refleksipun nggih kebiasaan dia ngomongipun niku napa, ngendikanipun niku napa. Nek terbiasa ngendikanipun menika kalimat-kalimat caci maki, umpatan, miso-miso, nyun pangapunten, nggih menika yang keluar dari lesannya ketika dalam kondisi sakaratul maut itu ya bisa jadi adalah kalimat-kalimat seperti itu. Na'udzubillahi min dzalik. Itulah pentingnya kita mendawamkan, melazimi, merutinkan amal soleh utawi zikir marang Allah meskipun hanya sedikit, amalipun tidak terlalu banyak tapi niku rutin, rutin dipun tindakaken niku langkung utami. Yang kedua, mempersiapkan amal-amal jariyah. Niku nggih penting, nyiapaken husnul khotimah menika kanthi supados pikantuk bekal benjing wonten ing akhirat, menika mempersiapkan amal-amal ingkang saged dadosaken amal jariyah. Halis napa pahalanipun terus mengalir sanadyan jenengan sampun sedo. Itu kita harus mengupayakan itu. Harus ada amalan-amalan kita yang itu bernilai amal jariyah. Entah dengan mewakafkan napa menika untuk pembangunan masjid atau mewakafkan tanah untuk membangun pondok pesantren atau untuk yang lain sebagainya, membangun pondok pesantren niku bagian dari napa menika amal-amal jariyah. Nalika bangunan kalau terus dipun pakai damel kaum muslimin niku jenengan tasih pikantuk pahala sanatan jenengan sampun meninggal dunia. Atau mungkin mewakafkan sumur untuk dipakai dimanfaatkan oleh orang banyak. Niki Masya Allah niki termasuk napa menika sedekah yang paling baik adalah mengalirkan air atau sedekah air. Itu sedekah yang terbaik karena air adalah sumber kehidupan. Termasuk menika yang sangat dibutuhkan kalian sederek-sederek kula lamzami wonten ing Palestina niku kebutuhan air niku kebutuhan sangat mendesak gitu. Kebutuhannya sangat mendesak, mereka butuh dengan air minum, air bersih. Awit napa pikantuk blokade saking Israel yang luar biasa menika dadosaken mereka kesulitan untuk air bersih. Untuk air minum, dapat bantuan air minum saja kemudian dibombardir juga sampai berserakan di jalan-jalan. Niki Masya Allah. Niku termasuk sedekah dengan gadai napa menika sumur dengan wakafaken misalipun ngoten niku kados dene mbok pilih teng pondok pesantren ugi enten ingkang wakaf sumur. Pak Ustadz kalau damelke sumur niku damel pondok pesantren. Ini luar biasa. Nalika niku sumur niku terus berfungsi untuk minum para santri, untuk kemudian dipergunakan untuk para santri menimba ilmu, bertolabul ilmi. Meskipun orangnya sudah meninggal dunia, menika pahalanipun terus mengalir. Nah, ini amal-amal jariyah niki ingkang kita dipun kula lan saya upayakan. Termasuk napa melih mengajarkan ilmu yang bermanfaat. Niku nggih bagian saking napa mengupayakan supados pikantuk amal jariyah. Amalan yang akan terus mengalir. Dengan mendidik putra-putri panjenengan dados putra-putri ingkang saleh-salehah. Nek jenengan niku sukses mendidik putra-putri jenengan dados putra-putri ingkang saleh-salehah niku badhe migunani damel panggesangan panjenengan nalika sampun meninggal dunia. Pahalanya akan terus mengalir berkat doa-doa yang dilantunkan oleh putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Pramila fokus mendidik
anak-anak kula sami supados dados putra lan putri ingkang saleh-salehah menika dados kewajiban ingkang paling utami. Mboten namung sekedar mencukupi kebutuhan materi ya, berupa kebutuhan makan, kemudian sandang, papan dan segala macamnya. Bukan hanya sekedar itu, tapi ugi termasuk kebutuhan nggih menika pendidikan yang terbaik untuk putra dan putri kula sami supados dadosaken putra putri kula sami menika dados putra lan putri ingkang saleh lan salehah. Niku damel investasi, damel kehidupan akhirat kula lan panjenengan sami. Menika ingkang keangka kalih nggih menika mengupayakan amalan-amalan jariah. Ya, supados nalika kita sami menika sampun meninggal dunia samangke amal menika tasih terus mengalir dumateng kula lan panjenengan sami, tasih bermanfaat. Ingkang angka 3 ingkang kedah dipun tindakaken ampun nesupe nggih menika nyuwun dumateng Allah alias berdoa supados dipun paringi nikmat husnul khotimah. Nggih. Nyuwun dumateng Allah awet ingkang nggadahi takdir niku Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun marang Allah, ya Allah wafatkanlah hamba dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Misalipun ngoten niku. Niku dipun suwun nyuwun dumateng Allah ndhedepe marang Allah supados akhir hayat kula sami menika saged nggih menika pikantuk husnul khatimah. Itu penting ya. Berdoa minta dumateng Allah ingkang nggadahi takdir, ingkang menguasai takdir kula sami. Awit dhewe niku mboten mangertosi takdire awake dhewe niku benjing niku meninggali kados napa niku mboten mangertos. Nggih. Pramila niku pentingipun terus berdoa ndhedepe nyuwun marang Allah supados dipun paringi hidayah niku penting, harus kita lakukan setiap saat. Nggih. Pramila di dalam salat kula sami menika senantiasa ndak bosan-bosan, bahkan itu menjadi satu rukun di dalam salat. Nggih menika mesti maos ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah tunjukilah kami ya Allah ke jalan-Mu yang lurus. Yeah. Maksudipun menapa? Supados kula sami menika tansah dipun bimbing dening Allah di dalam jalan yang benar. Awet dalam hidup itu terjadi pilihan-pilihan. Setiap saat kita dihadapkan dengan pilihan-pilihan. Kita milih taat sama Allah atau milih maksiat kepada Allah. Kita milih gunakan waktu dengan baik yang bermanfaat atau malah kita gunakan waktu untuk sia-sia. Niku dalam setiap hari kita menghadapi napa pilihan-pilihan di dalam hidup kita. Dalam kondisi seperti itulah kita membutuhkan hidayah dari Allah. Supados napa dipun pilihaken amal-amal yang terbaik. Supados istiqomah anggenipun nindakaken amal soleh lan ninggalaken maksiat. Sehingga kanthi mengatakan mugi-mugi akhir hayat kita sami menika samang pikantuk husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Salajengipun faedah zikir ingkang sanesipun ingkang angka 16 nggih menika mendatangkan rahmat dan ketenangan. Nggih. Zikir ialah faktor diturunkannya rahmat dan ketenangan. Niku pentingipun zikir. Sebagaimana digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazzalat alaihim sakinah wa ghasyiyatuhum rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Hadis riwayat Bukhari dan juga Imam Muslim. Tidaklah ada suatu kaum berkumpul di rumah Allah yang mana mereka membaca kitabullah, membaca Al-Quran dan mempelajarinya di dalamnya. Mereka mempelajari Al-Quran ya, termasuk di dalam taklim-taklim itu diingatkan dengan akhirat ya. Melainkan mereka dikelilingi oleh para malaikat ya. Malaikat akan mengelilingi kita, diliputi rahmat ya. Badhe dipun liputi rahmat kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, nalika seorang hamba niku sampun pikantuk rahmatipun Allah, maka itu sudah menjadi nikmat yang sangat besar. Awit tiyang menika samangke mlebet janah, mlebet surga niku mboten saged namung sekedar ngandhalaken amal kemawon. Ning estu kula sami menika badhe mlebet janah menika nggih namung kasih sayang utawi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Rahmatipun Allah niku langkung luas. Pramila napa amal soleh kula sami menika dilipat gandakan 10 kali lipat, bahkan sampai 700, bahkan sampai tak terhingga. Niku kemurahanipun Allah, kasih sayangipun Allah. Satu amal soleh minimal dilipat gandakan 10 kali lipat. Niki Masya Allah. Ning nek dosa nggih, dosa niku nggih sesuai dengan dosa yang dia lakukan. Alias
mboten kemudian dilipat gandakan dosanya gitu. Sesuai dengan dosa yang dia perbuat. Nikulah kemurahan kasih sayang saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila seseorang menika samangke masuk ke dalam surga, menurut informasi dari Rasulullah SAW, itu bukan semata-mata karena amal kita, ning karena niku semata-mata rahmat lan kasih sayang saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila pados rahmatipun Allah niku penting. Di mana kita mendapatkan rahmat Allah? Di antaranya hadir dalam majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu, majelis-majelis ta'lim. Menika ingkang menurunkan nggih menika rahmat kasih sayang saking Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dianugerahi ketenangan. Allah badhe menurunkan ke dalam dada-dada kita, yaitu adalah satu rasa ketenangan dan ketentraman. Gitu. Tenang, adem, ayem niku menawi hadir dalam sebuah majelis ilmu, majelis zikir utawi majelis ta'lim. Dan juga Allah akan menyebut mereka pada siapa saja yang ada di sisinya, dibangga-banggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ugi termasuk bagian dari kemuliaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang mau hadir di dalam satu majelis ilmu. Dibangga-banggakan, disebut-sebut, masya Allah. Niki sesuatu yang luar biasa. Yang ke-17, zikir bisa melalaikan hati dari ghibah, adu domba, berbohong, serta perbuatan keji dan batil. Atau zikir menika saged dadosaken hati itu lalai dari ghibah. Gitu. Apa napa? Hatinya niku banyak ingat kepada Allah, nek emut marang Allah. Insyaallah ya niku ndadosaken tiyang kala wau menika saged terhindar dari perbuatan-perbuatan yang buruk. Kados dene napa perkataan ingkang boten sae, ghibah. Tiyang nek ghibah ngomongi tanggane, ngrasani kancane, ngoten niku biasanipun nggih lalai dari zikir marang Allah. Asik dia zikir napa menika asik dalam membicarakan aib dan kejelekan dari orang lain. Ya. Adu domba, berbohong, ya. Serta perbuatan keji dan batil yang lainnya. Barang siapa membiasakan lidahnya berzikir kepada Allah, ia akan terjaga dari perbuatan batil dan sia-sia. Daripada ngomongi wong liya mending maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, utawi subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, atau zikir-zikir yang lain, daripada kemudian berkata tapi kemudian malah berbuat maksiat, berbuat dosa. Barang siapa mengeringkan bibirnya dari zikir kepada Allah, ia akan membasahinya dengan perbuatan batil. Niku koso wangsulipun. Kalau lisan kita itu tidak kita gunakan untuk zikir, biasanya yang keluar dari lisan kita itu ya kalimat-kalimat yang batil, sia-sia dan juga keji. Caci makian, umpatan dan segala macamnya. Niku nek mboten dihiasi dengan zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Pramila terapi yang terbaik bagi anak yang barangkali kok suka mengumpat, suka misu-misu, kulino misu-misu. Niku terapinya yang terbaik adalah membiasakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir terus marang Allah Subhanahu wa taala, termasuk istighfar di dalamnya. Ngonek lagi arek keceplosan miso, segera suruh mengucapkan istighfar. Menika dados terapi tiyang ingkang mbok pilih kadang-kadang niku lesanipun pun kadung kulino, kadung biasa miso-miso. Awet kula ya sering mireng kadang-kadang nek lare-lare lah saya alit-alit ngoten niku, kadang-kadang saya SD, so kadang SMP, saya SMA barang ngoten niku. So kadang-kadang niku obrolanipun niku masya Allah diselingi kalih caci makian, pisu-pisuan, ya Allah. Dados kebiasaan berkata yang buruk, berkata yang kotor ngoten nggih. Lah niku nek mboten dibiasakan zikir marang Allah ya seperti itu jadinya. Maka diperbanyak ya untuk lidahnya itu dibasahi dengan banyak zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Zikir ialah tanaman di surga. Zikir ibarat tanaman surga. Di dalam hadis Jabir, Nabi SAW bersabda, man qala subhanallahil azim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah. Man qala subhanallahil azim wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi. Dalam riwayat mereka disebutkan subhanallah
subhanallahil azim wa bihamdihi. Barang siapa membaca subhanallahil azim wa bihamdihi, niscaya akan ditanamkan untuknya sebuah pohon kurma di surga. Setiap kita membaca subhanallahil azim wa bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdihi, niku badhe dipun tanduri dumateng panjenengan, kagem panjenengan nggih menika satu tanaman kurma di surga. Gitu. Niku masyaallah. Nek sampun didamelke tanduran pohon kurma teng surga, mosok nggih penghunine napa menika orang yang mengucapkannya tidak masuk surga kan nggih aneh. Nggih. Pramila niku penting supados napa kita sami menika sudah ditanamkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu tanaman. Setiap kita membaca subhanallahil azim wa bihamdihi, ditanamkan satu tanaman pohon kurma besok di surga. Semakin banyak berarti kita akan semakin punya banyak kebun-kebun kurma di sana. Ya. Dan yang lain-lain sebagainya. Niki masya Allah. Dados ternyata zikir itu selain menenteramkan hati, menenangkan hati, juga bermanfaat damel benjing kehidupan wonten ing akhirat. Yang ke-19, anugerah dan keutamaan yang disediakan bagi orang yang berzikir tidak disediakan dalam amal perbuatan yang lain. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yaumin mi'ata marratin kanat lahu adla asyri riqabin wa kutibat lahu mi'atu hasanatin wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kanat lahu hirzan minasyaitani yaumahu dzalika hatta yumsiya wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun amila aktsar minhu. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 100 kali nggih bacaan niku, zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 kali kata Rasulullah SAW. Ketika kita melazimi membaca itu 100 kali dalam sehari, niscaya sama nilainya dengan membebaskan 10 orang budak. Niki masya Allah, pahalanya besar. Mudah diucapkan, pahalanya sangat besar. Sama dengan membebaskan 10 orang budak, ditulis untuknya 100 kebaikan, diampuni 100 keburukannya, dan pada hari itu ia memiliki perlindungan dari syaitan hingga sore hari. Nah, dados pramila menawi kula sami menika pengin pikantuk perlindungan saking Allah dari bahaya gangguan syaitan, niku melazimi zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali ya. Jenengan baca itu setiap hari paling tidak 100 kali, niku jenengan badhe terhindar dari mara bahaya atau gangguan-gangguan dari keburukan syaitan. Nggih. Dados mboten wonten napa menika setan-setan ingkang wantun ganggu panjenengan. Ya, nempeli napa kesurupan segala macamnya atau santet segala macamnya, itu insyaallah akan napa menika saged aman saking bahaya-bahaya gangguan setan kalau wau. Menawi napa melazimi zikir kalau wau la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sehari paling boten nggih menika 100 kali niku masyaallah. Dan tidak ada seorang pun datang dengan keutamaan yang lebih baik dari apa yang ia bawa, kecuali ia melakukan yang lebih banyak dari itu. Dados jenengan itu menjadi manusia yang paling baik pada hari itu. Kecuali nek enten tiyang sanes ingkang maos zikir kala wau la ilaha illallah wa ta'ala syarikalah kala wau sampai lebih dari yang jenengan baca. Gitu. Ukuran 100 menika mboten batasan, nggih, mboten batasan kemudian maksimal hanya sekian mboten, nggih. 100 kali niku nek saged nggih minimal, nggih. Semakin banyak semakin baik, ya. Semakin nanti banyak yang membaca lebih banyak dari itu, ya, maka itu menjadi orang yang lebih baik daripada yang membacanya kurang dari itu, ya. Ya, pramila jenengan mau baca 1000 kali, 2000 kali atau berapa ribu kali dalam sehari, kalau memang jenengan mampu, ya
itu menjadi lebih baik gitu, lebih baik. Ya, dados boten ateges kemudian kudu pas 100 boten ya. Hitungan itu tidak kemudian pas harus 100, tapi boleh juga kita membaca lebih dari itu ya. Gini kalau ditunjukkan dengan kalimat yang terakhir, kecuali apabila ada orang yang melakukan yang lebih banyak dari itu ya, lebih banyak dari 100 ya. Nek awake dhewe misalnya jenengan mau sipun 100 kali, kok ada orang yang baca 105 kali, berarti ya lebih baik yang 105 kali dan seterusnya. Membiasakan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan membuahkan keamanan dari dilupakan Allah ya, yang merupakan faktor kecelakaan seorang hamba di dunia dan di akhirat. Pasalnya lalai dari Allah SWT menyebabkan lalai pada diri sendiri dan maslahatnya. Allah SWT berfirman dalam surat Al-Hasr ayat 19, dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa pada diri mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik ya. Pramila nek jenengan niku sering zikir marang Allah, insyaallah niku terjaga napa menika akal kita sami menika ugi badhe terjaga nggih. Insyaallah mboten napa menika terkena nggih menika penyakit pikun gitu, penyakit pikun nggih, karena napa banyak baca Al-Qur'an, banyak zikir marang Allah Subhanahu wa taala niku mengurangi risiko kepikunan. Terutama nggih menika jenengan melazimi napa menika membaca Al-Qur'an niku diantara manfaat melazimi banyak membaca Al-Qur'an menika mengurangi resiko napa menika penyakit pikun gitu. Pramila walaupun sampai usia sepuh pun itu enggak pikun gitu. Sudah 90 tahun tapi masih pikirannya masih ya enggak pikun gitu. Enggak pikun, masih bisa baca Al-Qur'an segala macam ya, ini masyaallah nggih. Kula nate panggih kalih Ustaz Abu Bakar Basir niku sasampun medal saking penjara niku sampun sepuh banget ya. Sepuh banget. Tapi masyaallah tidak melupakan sholat berjamaah di masjid gitu. Niki luar biasa. Ya, tidak ya, napa niku ya terhindar dari penyakit pikun dikarenakan apa melazimi nggih menika banyak zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Zikir juga bisa mengobati hati yang keras. Seseorang pernah berkata kepada Al Hasan, "Wahai Abu Sa'id, aku mengadukan kerasnya hatiku kepadamu. Hati saya kok keras sekali." Maka Al Hasan pun menjawab, "Lembutkanlah dengan zikir." Ya. Maka kemudian Makhul pun berkata, zikir kepada Allah ialah obat dan ingat manusia ialah penyakit. Ya kan? Zikir kepada Allah itu adalah obat, tapi nek ingat kepada manusia itu adalah penyakit. Gitu. Pramila tiyang menika nek kathah emutipun marang Allah, insyaallah niku dados obat bagi hatinya badhe dipun paringi lembut. Nenek banyak ingatnya kepada manusia niku dadosaken atinipun keras gitu, dados atos kelingane mung karo menungso wae piye carane ben napa niku entuk ridhone saka menungso, piye carane ben niku napa niku ditampa karo napa menika menungso dan seterusnya nggih. Tapi melupakan lalai dari Allah Subhanahu wa taala niki dadosaken tiyang kala wau nggih justru malah menumpuk-numpuk penyakit-penyakit hati. Nggih. Niku sami kalih tiyang ingkang banyak zikir kepada akhirat ya, itu akan melembutkan hati. Ning imut dumateng donya, banyak ingatnya terhadap dunia, itu hanya akan menjadikan hati kita semakin keras dan lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Lah apa enggak boleh kita kemudian memikirkan dunia kita? Ya boleh dan harus, karena kita masih hidup di dunia. Tapi niku wau dipun niati damel sarana untuk kehidupan akhirat. Dados saya dhewe misalnya pun nyambut damel ben entuk napa menawa rezeki ingkang halal saking Allah Subhanahu wa taala supados cukup kebutuhan di dunia kita, supados saged menegakkan ibadah marang Allah, supados saged zakat, supados saged sedekah, supados saged haji utawi umrah. Gitu. Menika nek dipun niataken kados mekaten kala wau nggih niku dados sarana donya niku nggih namung sarana damel kehidupan benjing teng akhirat. Lah itu ya seperti itu yang harus kita lakukan ya. Itu berarti jenengan tetap tidak lalai dari kehidupan akhirat. Yang jenengan prioritaskan itu akhirat, tetapi melalui perantara nggih menika kehidupan dunia jenengan ya. Yang intinya jangan sampai kemudian hati itu banyak dipenuhi dengan
ingat kepada dunia atau hubbud dunia kemudian sampai melalaikan urusan akhirat. Niku dadosaken penyakit di dalam hati semakin keras hati kula lamsan sami kula wau. Pramila lembutkan dengan nggih menika banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi apapun. Maka manusia terbaik itu adalah manusia yang paling banyak zikir. Nggih. Dalam kondisi apapun itu, ya dalam kondisi apapun yang paling baik adalah orang yang paling banyak berzikir kepada Allah. Seorang mujahid yang paling baik, mujahid yang paling banyak zikir kepada Allah. Orang yang sedang sholat adalah yang paling baik, orang yang paling banyak ingatnya kepada Allah daripada lalainya kepada Allah di dalam sholat. Ya. Di dalam majelis yang paling baik adalah yang paling banyak zikir kepada Allah, yang paling banyak ingat kepada Allah. Ya. Dibanding dengan ingat kepada yang selain Allah dan seterusnya. Allah dan malaikatnya bersolawat kepada orang-orang yang berzikir. Zikir itu bisa menyebabkan Allah dan malaikatnya membaca solawat atau doa ya kepada orang yang berzikir. Barang siapa yang didoakan oleh Allah dan malaikatnya, ia adalah orang yang benar-benar beruntung dan bahagia ya. Allah SWT berfirman, wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah, zikir yang sebanyak-banyaknya, dan bertasbihlah kepadanya di waktu pagi dan petang. Dialah yang memberi rahmat kepadamu dan malaikatnya memohonkan ampunan untukmu, supaya dia mengeluarkan kamu dari kegelapan kepada cahaya yang terang benderang. Dan adalah dia Allah Subhanahu wa taala itu Maha Penyayang kepada orang-orang yang beriman. Surat Al-Ahzab ayat 41 sampai 43 ya. Yang ke-22, Allah akan membanggakan orang-orang yang berzikir. Allah membanggakan orang-orang yang berzikir di hadapan malaikatnya. Abu Sa'id Al-Khudri beliau berkata, Muawiyah radhiyallahu anhu melewati suatu halaqah, yaitu kerumunan orang dalam majlis zikir di masjid pada waktu itu. Lalu ia berkata, majlis apa ini? Mereka pun menjawab, kami duduk untuk berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Muawiyah pun bertanya lagi, demi Allah, benarkah kalian duduk hanya untuk itu? Hanya untuk berzikir pada Allah? Mereka menjawab, demi Allah kami duduk hanya untuk itu. Maka Muawiyah berkata, sungguh aku tidak menyuruh kalian bersumpah karena mencurigai kalian, karena tidak ada orang yang lebih sedikit menerima hadis dari Rasulullah SAW lebih sedikit daripada aku. Sesungguhnya Rasulullah SAW pernah melewati halaqah para sahabatnya, lalu bertanya, majlis apa ini? Mereka menjawab, yaitu para sahabat menjawab, kami duduk untuk berzikir kepada Allah. Persis yang ditanyakan oleh Muawiyah kepada sekerumunan orang tadi itu. Jawabannya juga sama seperti itu. Kami duduk untuk berzikir kepada Allah Azza wa Jalla dan memujinya atas hidayahnya berupa Islam dan atas anugerahnya kepada kami. Rasulullah SAW bertanya lagi, apakah kalian duduk hanya untuk itu? Ya. Mereka menjawab, demi Allah kami duduk hanya untuk itu. Maka sabda Rasulullah SAW selanjutnya, sungguh aku menyuruh kalian bersumpah bukan karena mencurigai kalian, bukan karena curiga, tapi karena aku didatangi Jibril alaihissalam kemudian memberitahuku bahwa Allah SWT membanggakan kalian di depan para malaikat gitu. Terus malaikat Jibril memberitahu maringi perso dumateng Rasulullah SAW babakan aktivitas kegiatan sahabat ingkang sami berzikir kala wau nggih, duduk-duduk dalam rangka untuk berzikir kepada Allah. Niat tujuanipun nggih namung zikir marang Allah kala wau nggih, menika ternyata Allah SWT itu membanggakan para sahabat kala wau ingkang tansah berzikir marang Allah Subhanahu wa taala dalam satu kerumunan, satu halaqah yang mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku dipun bangga-banggaken dening Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikatnya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mbok pilih dugi mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken nggih menika babagan napa menika manfaat saking zikir marang Allah Subhanahu wa taala nggih. Insyaallah mengke dipun lajengaken malih taksih kathah nggih menika beberapa faedah utawi manfaat-manfaat saking zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami dipun paringi kemudahan dening Allah Subhanahu wa taala, termasuk tiang-tiang ingkang dipun paringi gampil anggenipun tansah melazimi zikir marang Allah Subhanahu wa taala, sehingga mugi-mugi estu kita sami samangke termasuk ahlu zikir ingkang
tansah dipun emut-emut dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kita sami samangke saged mengakhiri akhir hayat kula sami menika saged ngucapaken kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah lan mugi-mugi kita sami sedaya samangke dipun lebetaken wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Babila mengatakan ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten babila kathah klentah-klentah pun ingin kula matur lepat saking kula pribadi antawisipun saking Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri majelis kita ing dalu menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.